Келесі тосты Ораздың жолдасы Гүлнисаға берейік. Сосын Сәкенге берейік, Жанболатқа берейік. Тамара келген сайын келетін ендер ол, қонағасы береміз. Тамара келіп атыр, бардашта келіпті, Анаурбек келіп атыр. Әрді сау болсын олар келіп атырлар, ауыстан. Енді біздер ұшақтың адамыз ғой енді. Бір-бірімізді арасында көріп атыр күнді. Жылын айтыр, күшті көреміз. Тек амашылықта осында жақсықтанда кейісі берейік. Сау болсын мұна Аматаймен. Саниялы шақырып атыр еңе. Мен ішер, ең бас ең сауыз дейміз, осында жақсықтанда кейісі жүре берейік. Рахмет, айтқан келсін. Рахмет. Әмін. Басымыз сау бол. Айтқан келсін. Айтқан келсін. Құтпен береке, ырыспен, бақытпен байлық болсын. Құтпыс ағаларыңызда арбақта елдеріңіз дейін болсын. Құтпыстарыңыздан аз кетпесін, құтпыс ағаларыңыздан бақ кетпесін. Құтпыстай жақсы қуанышты күндерде дос жарандарыңызбен бірге құтпысын шағырақты тойда бола берейік. Ал бақыттарыңызға да денсаулық, бастың амандығы. Мен сіздер сіздер дастарқандарда кездесіп аман сау жүре беріңіздер.